Now we're on live. Yeah. So, 皆さん、こんにちは。アクセスコンシャスネス認定ファシリテーターと通訳をしております、原典子と言います。今日はですね、ラレー・ハンコックさん、こっちかなラレーをですね、友人の、そしてアクセスの認定ファシリテーター、その他様々なことをやりながら、様々な起業家でもあるラレー・ハンコックを皆さんにぜひご紹介したいと思っています。Okay, so Laleh, thank you for coming here. Could you? Well, first, First, arigato. Thank you so much for having me here today. まず最初にありがとうございます。Oh, look at the cutie pie. You know, it's so funny, but like whenever I'm on Zoom, people's dogs and cats always come to say hello. I don't know what it is, but there's an energy that they just come to. 私がね、Facebook ライブやるときいつもその一緒に出る他の人たちの犬とか猫がこうやって出てくる、登場してくれるんですよね。本当に楽しいです。Well, I know that some people in Japan know me because I was traveling there a lot in the past. いや、日本の中にも私のことをご存知の皆さんがたくさんいらっしゃるかと思うんですね。以前はたくさん日本にも旅をしていましたから。But the last time I was in Tokyo was when I was hosting Dane in 2019. 前回日本に行ったのは2019年に東京でデーンの SOP クラスをホストするときでした。And you know what's funny? I've been talking to different people who used to live in Tokyo and like, I can't wait until Japan opens and we're allowed to come visit. 日本に行ったことがある人にね、こうやって話すんですよね。日本に、早く日本がまた行ける状態になって、また行くのが本当に楽しみでしょうがないって。Yeah, so a little bit about me. 私について少しお話しさせてください。I had the great pleasure of finding Access Consciousness 10 years ago. 約10年ほど前に、このアクセスコンシャスネスに出会えたことに本当に心から感謝しているんです。On my birthday, I had my first bar session. Really? What a gift for you! 誕生日だったんですね、初めてのバーセッションを受けたのが。Yeah, I had a friend who called me and said, I learned something new. Can I come gift it to you on your birthday? And I was like, yeah. 友達がね、電話をかけてきて、ちょっとこういう新しいものを習ったから、あなたにそれをプレゼントさせてくれないって言って来てくれたんです。Yeah, and then when she put her hand on the back of my head and my third eye, I melted. Oh, I can perceive the energy. その友人が私の後頭部とこの第三の目のところにこうやって手を当ててくれたときに溶けたんです。Yeah, and I was like, I have to tell the whole world about this. そしてね、世界中にこれのことを伝えなきゃいけないって思ったんです。Yeah, and that's when the adventures begun, you know. そこから冒険が始まったんです。And I'm a certified facilitator. 私はアクセスコンシャスネスの認定ファシリテーターです。I'm a certified facilitator of many of the specialty classes. そして他にも多くあるアクセスコンシャスネスのスペシャリティクラスのファシリテーターでもあります。And I also have my own specialty classes like Conscious Vagina, Leaders of Tomorrow, and Dress to, what is it called? Dress to something. I can't even remember. そして私自身のスペシャリティクラスもいくつか持っています。それはコンシャスマギナというクラスや Leaders for Tomorrow 明日のためのリーダーというクラス、そしてもう一つは何かのドレス、まあ
予想のことについてのクラスですかね。Well, you know, it was about the body and finding clothing that really makes the body sing. おーで、このクラスっていうのは本当に体に関するクラスで、洋服を身にまとうクラスで、それによって体が本当に歌を歌えるようにさせていくクラスなんです。Yeah. Originally, it was Dress to Impress, but Gary gave me a new title. そのタイトル、最初自分が思いついたもともとのタイトルっていうのは、自分を印象づけるために装うっていうようなタイトルをつけたんですけど、そこにギャリーがね、別のタイトルをつけてくれたんです。Yeah. But one thing I love is asking questions about everything. で、私がこよなく愛することの一つが、あらゆることについて問いかけをするっていうことなんですね。Yeah. And I'm also a maestro. そして、マエストロでもあります。So how does it get even better? 本当にこれよりもっとどう良くなるでしょう。Well, actually, when I first met you was in the class of Leaders for Tomorrow, which was 2016 or so. Yeah. 私が初めて実際にラレーにお会いしたのは、ラレーが日本へ2016年ぐらいだったと思うんですけど、日本に来て、その明日のためのリーダー、Leaders for Tomorrow というクラスを開催した時なんですね。参加させてもらいました。And that class was so fascinating for me and really changed my life and my perspective about leadership. And also, I can have leadership and I can being me at the same time. そのクラスって本当に私にとっては、人生とかリーダーシップについてのものの見方を変えてくれた、すごいインパクトっていうのがなんかすごいいいクラスだったんですね。で、それでリーダーシップを持ちながら本当に自分であることって可能なんだなっていうふうに気づかせてくれたクラスでもありました。Yeah. I think, you know, one of the things that I love about that particular program is that the first day is about you being the leader of your life. でこの、特に Leaders for Tomorrow っていうこのプログラムについてお話しすると、このプログラムの初日にやるのはまさにあなたがあなた人生の、ごめんなさい、あなた自身の人生でリーダーであるということを扱います。And most people only think about leadership about work or their husband or a male figure in their family. ほとんどの人っていうのはこのリーダーシップっていうものを例えば仕事におけるものだ、それだけだと思ったり、あるいは父親とかその男性のその兄弟とか伴侶についてのことだというふうに思っています。And you know, you and I were just talking about one of the participants that was in that class in Tokyo. このクラス、東京で開催したときに参加者の中に男性がいたんですね。She was a stay-at-home mom. 彼女はその専業主婦だったんです。And when she arrived, yeah. Did you say boy in the class in Tokyo? No, she was a stay-at-home mom. Sorry. ごめんなさい、なんか聞き間違えちゃった。そのクラスの時、sorry. Probably like the Wi-Fi was cutting off or something. ちょっと聞き間違えちゃったみたいなんだけど、その東京でその Leaders for Tomorrow のクラスをやった時の参加者の一人に専業主婦の女性がいたんです。Go ahead. But what was interesting is she spent like the first 15 minutes of the class saying, I don't know why I'm here. Why am I here? I'm a stay-at-home mom. I don't need leadership. すごく面白かった、興味深かったのは、そのクラスの最初の15分間、彼女はずっとそこで戦ってたんです。なんで私がここにいるかわからない。私は専業主婦なのに、なんでここにいるかわからないわって。But at the end of day one, she was crying to how grateful she was for the class and how much she felt empowered. そして1日目のクラスの終わりには彼女は泣いたんですね。泣いていました。そのクラスにとても感謝して、また自分自身がどれほど本来の自分であることを力づけられたかと。
And she thanked me for coming to Tokyo, and she thanked herself for choosing the class. そして私に東京に来てくれてありがとうと言いましたし、そして彼女自身がそのクラスを選んだことをとても感謝することになりました。And day number 2 was about the financial awareness and having more money. そして2日目はそのもっとたくさんのお金を持つために経済的な気づきを持つというテーマだったんですが、And then day 3 was about being the catalyst of change and the creation of your life and living. そして3日目は変化のための触媒になること、そして自分の人生やライフスタイルをクリエイトすることについてでした。Yeah. And what I love is that there was also kids in the class. そのクラスには子供さんも参加してくれてたのが本当に素敵でしたね。Yeah. Oh, yeah, it was a really wonderful class. Are you still facilitating the class, the Leaders for Tomorrow? Yeah. 今でもLeaders for Tomorrowをファシリテートしてるんですか？してますよ。Yes, we have some classes coming up in probably May and June. 今は6月に開催する予定があります。Is it online? We have some online and we have one in Russia, but I don't know what's going to happen in Russia. オンラインもありますし、それからロシアでも開催する予定があるんだけど、ちょっとロシアのことはね、どうなるか今は分かりません。We're just asking, what are the infinite possibilities? 一体この無限の可能性、どんな無限の可能性があるか問いかけているところなんです。Wow! How does it get any better than this? これよりもっとどう良くなるでしょう。Yeah. Could you talk about a little bit about, you being entrepreneur? あなたがね、その事業家、起業家であるっていうことについても少しお話ししてくれませんか？ Well, I know that you are building your wellness center in Dubai. ドバイにウェルネスセンターを今作っているところだって聞いたんですけれど。Yeah. I've been playing with businesses for over 30 years. もう私30年以上このビジネスというものでずっと遊んできているんですが。And for a long time, I would work for organizations and build their business and expand into different countries. そしてその間の割と長い間、企業のために、いろんな企業や組織のために、その企業組織をより構築して大きくするっていうことについてやってきました。And when I started Global Wellness for All in 2016, 2016年に What did you start? Global Wellness Center? Wellness for All? No, okay. It's called Global Wellness for All. Is it the name of the Wellness Center? Okay. そして2013年にグローバルウェルネス for All というウェルネスセンターを立ち上げました。Yeah. So in 2016, it wanted to be a huge center in Washington, D.C. そして2016年にですね、このグローバルウェルネス for All というこれが、そのワシントン DC でもっと大きなセンターになりたいと言ってきたんですね。But I said, no, I'm starting to travel a lot. So let's go do this in different countries and empower other organizations. でもその時私はね、ノーと言ったんです。というのは、その時、世界中各地を旅をし始めていましたし、それでちょっと他の場所にしないかと、そしてもっとたくさんの組織を力づけていくことを一緒にやらないかっていうふうにそのセンターに言いました。So when COVID happened, I got stuck in Portugal. そしてコロナが始まった時、私はポルトガルで動けなくなったんですね。And my business was very loud. It wanted a physical center. そしてその時私のビジネスはもうね、とっても、うるさかった。大声で言ってきたんです。もう物理的なセンターになりたいんだって。Yeah. And I thought the first one we're building was going to be in Portugal, but
the municipality was going through elections and it was getting too slow. で最初はポルトガルでそれを設立しようと思ったんだけれど、その時に総選挙やいろんなことがあったので、ちょっとペースが遅くなってしまったんですね。Yeah. And then someone contacted me about a building that they're building in Dubai that's all about wellness. そしてね、私に連絡を取ってきた人がいるんです。このドバイにある建物、ビルがあると。で、そのビルはこのウェルネスっていうことについてのビルなんだと。It's going to have 270 apartments, all about wellness in the bed, lighting, air purification. Does it have 270, rooms in the building? Apartments, yeah. そのマンションみたいなものなんですかね。その270室。I forgot about what you said about that, apartment part. Yeah, like it's the bed is about wellness for the body, the air purification, the lighting, everything's about a healthy body. その一つ一つの部屋に用意されているそのベッドとか、もう体に健康に良いベッドですし、あとは空気清浄機であるとか、その設備の一つ一つが健康を考えられたものだと。And we're going to have 5 floors dedicated to wellness, like physical therapy and gardens and my wellness center. そして全部で5つのフロアがあるんですけれども、その全てがその健康とか、ウェルネス、心身の健康に関わるもので、そこには体の、トリートメント、ボディセラピーもありましたし、庭もありましたし、そしてワンフロアが私のセンターです。So we'll have bars and body processes, but we'll also have, trainings and other ways to grow your business, your finances. そこでバーズクラスや様々なクラスをやったり、そしてビジネスとかその経済をさらに成長させるためのトレーニングを行ったりしています。Yeah, so if anyone's interested in working in that center, let me know. なのでそのセンターで働きたい人がいたらぜひ教えてください。Oh, sounds so yummy. I'm kind of interested in that. 私もちょっと興味あるって感じYeah, but our world is full of possibilities and we have to start thinking bigger. 私たちの世界というのは可能性で満ち溢れているので、大きく思考する、大きく考えるっていうことをしていかないといけません。Wow, think bigger. And know that, yeah, and know that the universe would like to gift to us. で、そうするとユニバースが私たちにそれをギフトしてくれるんです。So what is it that you're not asking for that the universe would like you to ask for? あなたがまだ求めていないもので、ユニバースがあなたに求めたいと思っているものは何でしょう？ Wow, to think bigger is kind of very important for us to grow our business or life or living. 大きく考えるっていうのは、その自分の人生とか生き方とかビジネスを大きくするためにすごく、言ってみればすっごい大事なことだと思うんだけど、but sometimes we do not know how to think bigger. だけど、大事だって分かってるけど、どうやったら大きく考えられるんだろうって分かんない時ってよくありますよね。Yeah, because most of the time we're looking at the reference of what somebody else is doing and thinking that that's the best thing. っていうのは私たちはよく人が何かやってるのを見てそれを参考にしてあれがきっと最高にいいことなんだっていうふうに考えたりしちゃいますね。Yeah. But when you don't look at what someone else is choosing and ask what would be fun for you and your body. だけどもし他の人が何をしているかに目を向けずに問いかけたらどうでしょう。
自分と自分の体にとって楽しいことって何かなって。Yeah. Like for me, I love to make things beautiful. 例えば私にとっては何か物事を美しくするのが大好きなんです。Like every house I've ever bought, I've renovated it and made it very beautiful. 例えばこれまで購入した家はすべてリノベーションをかけてとても美しい家にしてきました。But it's also the beauty of nature and including the earth and ways to have communion and growth and not kill the earth. でこれは同時にその自然は、I'm sorry, could you say again? That was so beautiful and I was, No worries. beautiful to remember. 美しすぎて覚えられなかったのでもう一回。You know, there's many ways to create with the earth. 地球と共にクリエイトする、創造するやり方というのはたくさんあります。So whether it's your business or your life, what are ways that you can create with the earth? それがあなたの人生であろうが、ビジネスであろうが、この様々なやり方で地球と共にそれを創造することができるんです。And a lot of it, we've based it on what we learned in school or from our families. そしてよくあるのが、私たちが学校で学んだことや家族から学んだことをベースにしがちなんですね。But what if you and your body know something that nobody else knows? しかし、もしあなたとあなたの体が他の誰も知らない何かを知っているとしたらどうでしょうか。Yeah. I started creating a project with the earth 2 years ago, and I didn't know how easily I can connect with people who are in the media and, other ways, but the earth helped me. わお。2年前に地球とクリエイトするというプロジェクトを始めたんですけれども、私もこれまで知りませんでした。自分自身がこんなに簡単にメディアの人たちとつながることができるなんて、でも地球が全てそれを助けてくれたんです。Yeah. So, but it's not always what we think that we're asking for. What we're asking for is so much bigger. で、私たちがこれを自分が求めてるんだと思っているものよりも、私たちはもっと大きなものをね、求めているんです。Yeah. So what is it you're asking for and your body's asking for? ですから、あなたは一体何を求めているのでしょうか。そして、あなたの体は何を求めているのでしょうか。Wow, that question really expand my perception of myself and my body. その問いかけで私のその自分っていうこの知覚と体への知覚がなんかね、すごい広がった感じがします。So expanding. 広がりますね。Well, there is one thing that I'd like to mention about you, the difference of you. ラレーについてちょっと一つなんか言いたいなって思うことがあって、That is about the word you choose. あなたがね、ラレーが選ぶ言葉なんですよ。So sometimes I can join your SOP taster or something like that. ラレーのその SOP のテイスターとかに参加するときが時折あるんですけれども、The words you choose in those, times, そういう時にそのラレーが選ぶ言葉っていうのが really vibrates my body, my cells, and space between molecules of my body and being. 本当に私の細胞とかこの全身とか私と私の体の分子と分子の間の空間までもものすごい振動させてくれるんですね。So when you deliver your words to us, ラレーが言葉を私たちに届けてくれるとき、really, you deliver the energy of the words or the change or the thing that we really would like to have, the desire. 私たちが望んでいる、本当に持ちたいなと思っている物事とかで、そのエナジーを本当に届けてくれるんですよ。So, it's really so beautiful and amazing. 本当に美しくて素晴らしいんですね。So, well, this is my interesting point of view.
これは私の面白いものの見方ですけど、I really would like to, more people to, access this space. このスペースにぜひね、たくさんの皆さんにこう触れていただきたいなって思います。Well, yeah, so, I think you're gonna make me cry. 泣いちゃうわって言ってます。そう、すごい、本当にね、先週もラレーのSOP テイスター、ピース、平和っていうタイトルの SOP テイスターに参加したんですけど、本当にそのレコーディングも繰り返し聞いていますし、個人的にね。で、聞くたびに、本当になんかすごく加速されるんですよね。I was talking about the, SOP test piece that you did last week, and I listened to the recording again and again and again, and each time I listened to the recording, that really facilitate my change and shift for me and my body. Amazing. How does it get better? 本当にこれよりもっと良くなるでしょうか。I can express my And gratitude for you. we can also send the link in here. So if people want to listen, it's not translated. It's all about energy and not about the words per se. Really? So we can add the link here? Yeah. Oh my goodness. その SOP テスターの、録画のリンクを後で、コメント欄に入れるので、ぜひそこからなんという寛容さの generosity of spirit 寛容さの精神なのでしょうか。Oh my goodness. How lucky they are. なんてラッキーなんでしょう。これ見てる人皆さん。イェイ。Okay, so could we talk about a little bit about the how to become money workbook that you will be starting tomorrow? 明日からラレーがスタートさせるこのお金になるワークブックのブッククラブについてちょっと話せますでしょうか。You know, this is the first book that ever got published in Access. これはね、アクセスコンシャスネスで初めて出た本なんです。And this book created the content for the first foundation book. First foundation book? The book for foundation class, you mean? The manual for foundation got created from this. そのファンデーションのマニュアルがこの本、初めて作られた時、この本をベースに作られたんだそうです。Yeah. And what I love about this book is no matter how many times you've done it, there's a whole new world the next time you do it. There's more possibilities. It's amazing. 私がこの本について本当に気に入っている大好きなところは、これをやったことがあったとしても、これを新しくやるたびに全く新しい世界、全く新しい可能性が現れてくるところです。Yeah. And when I went to the SOP and the ABC in Croatia, クロアチアでの SOP と ABC クラスに行ったときに、I got this huge download that now is the space for this book. 今こそがまさにこの本をやるそのスペースだという大きなダウンロードがやってきました。People ask me all the time, will you facilitate this book? いつも本当にたくさんの人に聞かれてきたんですね。この本のブッククラブをファシリテートしないんですかって。But I don't facilitate anything until the energy says yes. でも私はそのエナジーがイエスっていう時まで一切ファシリテートをしないんです。And I just wonder what futures are now available with money and wealth. そして今私がワクワクしながら思い描いているのは、今お金と富について一体何が可能だろうっていうことです。Yeah. And you and I were talking about this, like this book is about you being you. さっきこのライブを始める前にね、2人でちょっとお話を喋っていたことなんですけれども、このクラスって本当にお金の話じゃなくて、
自分が自分であること、being you についての本なんですよ。You know, changing your financial reality and expanding it is one of the possibilities. 経済的現実を変えてそれを広げるっていうのは、その可能性の一つなんです。But the more we are willing to be us, is that oneness with the universe. 私たちがもっともっと本来の私たちになるっていうことは、この宇宙のワンネスなんですね。So I wonder what we're going to create. We're doing it 3 days for March, 3 days for April, and 3 days in May to just exponentialize it. 一体ね、このクラスで何がクリエイトできるのかしらって今は楽しみにしています。このクラスはですね、3月に3日間、4月に3日間、5月に3日間というスケジュールで行います。それでいろいろなことを飛躍的に増大して大きくしていきたいと思っています。And we have you as the amazing translator translating it in Japanese. そしてのりこさん、私ですけど、このあなたっていう、素晴らしいね、通訳者もここに待機しています。Yeah. And then we'll also have some audios that people can play, not just the class, but additional audios I've recorded so that they can listen and keep expanding their capacities with this book. このクラスのレコーディングとは別に皆さんに遊んでいただける音源も用意するので、その音源を繰り返し聞いて、ぜひ拡大し続けてください。Wow, that's so exciting! すごいワクワクしますね。My goodness. I love this book. It's one of my favorites. もう本当にこの本大好きなんです。Well, actually, this is my favorite too. 私もこの本大好きで、and I have facilitated like 5, 6, 7 times of this book club. で、このクラス、本のブッククラブを、6回か7回ぐらい私自身もファシリテートしたことあるんですけれども、本当に大好きで、and the energy of this, your book club, そして今回のそのラレーンのそのブッククラブのエナジーにものすごいワクワクしています。I'm so excited with this energy. What can we create it with this? What can I and we can create with this? でね、このクラスとともに自分が、そして私たちが何をクリエイト、生み出せるだろうかって本当にワクワクが今止まらないんです。Truly, truly. Like it really is this kingdom of we for the creation of a different possibility. これっていうのは本当に異なる可能性をクリエイトするための私たちの王国っていうことなんです。Yeah. And it's interesting because originally I was going to be in America when I'm facilitating this book, but the land in Puerto Vallarta has been so kind. I'm staying here to facilitate this class. Wow. で、もともとはこのクラスを、アメリカに行ってこのクラスをファシリテート、明日からスタートなんですけど、ファシリテートする予定だったんですが、今来ているこのメキシコのプエルト・バヤルタという土地がとても優しいので、ここにこのまま滞在して、このクラスをファシリテートしようと思っています。Yeah. Wow. Yeah. The nature, the flowers, the birds have been so rich and kind, you know? ここでのこの自然や鳥や花たちがとても豊かでとても優しいんです。Thank you for delivering the energy. このね、エナジーを届けてくれてありがとうございます。Okay, so we can put the link or details for the book club too, right? Yes, definitely. このブッククラブについての詳細やリンクもコメント欄に後で載せたいと思います。Okay. Wow.
Thank you. ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。もし何かご質問がありましたら、私、原のりこまでご遠慮なくメッセンジャーとか、あとこのコメントにつけてください。Okay, so thank you so much, Laleh, for coming to this live. Thank you. Yeah, 本当にありがとうございます。What can we create? Yes. And I would like to invite everyone to come play and see what is truly possible with creating something different in the world. 本当に皆さんにこの世界の中で一体どんな違ったものを生み出すことができるのかっていう可能性を見出しに、ぜひ一緒に遊んでいただきたいと思っています。Wow, I can't wait to start the adventure. その冒険を始めるのが待ちきれません。Okay, so thank you. Thank you so much, honey. And I'll see you soon. ありがとうございます。本当にすぐにまたお会いしましょうね。Yeah. And thank you for everyone who's watching this too. そして見てくれた皆さんも本当にありがとうございます。OK、じゃあ皆さん、ご参加の皆さんは明日またお会いしましょう。そして後で SOP のテスターのリンクも載せてくれるそうなので、よかったらそれも手に入れてね。OK, so thank you so much. Bye. Bye bye.